Книга «Секрет», часть 36. Теперь ваши чувства и ваше внутреннее видение превратятся в открытую дверь, через которую начнет проявляться сила Вселенной. Теперь ваши чувства, indi sizin hissiniz и ваше внутреннее видение ve dahili видение yani görmeyi bir şeyi. O görüntü, dahili görüntünüz превратятся в открытую дверь, açık kapıya çevrilecek, через которую начнет проявляться сила Вселенной. Hansının ki vasitesiyle başlayacak kainatın gücü tezahür etmeye. Что это за сила? Я не могу сказать. Bu ne güçtür belə? Mən deyə bilmərəm. Все, что я знаю, она существует. Все, что я знаю, bildiyim hər şey, yəni nə ki mən bilirəm, onun varlığıdır, yəni o mövcuddur. Вопрос как не наша задача. Necə sualı bizim tapşırığımız deyil, yəni bizim işimiz deyil. Как появится само из целеустремленности и веры в мечту. Как появится само, как özü meydana çıxacaq из целеустремленности и веры в мечту. Arzuya, xəyala olan məqsədyönlülükdən və inamdan. Как дело Вселенной. Necə kainatın işidir. Она всегда знает самый простой, быстрый и гармоничный путь от вас к вашей мечте. Она всегда знает, o həmişə bilir, самый простой, bыстрый и гармоничный путь. Ən sadə, tez və harmoniyalı yolu от вас к вашей мечте. Sizdən sizin arzunuza, xəyalınıza olan. Если вы предоставите все на усмотрение Вселенной, вы удивитесь тому, что желаемое вам предоставят. Если вы предоставите все на усмотрение Вселенной, əgər siz hər şeyi kainatın ixtiyarına versəz, вы удивитесь тому, siz ona təəccüblənəcəksiniz ki, что желаемое вам предоставит. Arzu olunan şey sizə nə gətirib çatdıracaq, yəni ona təəccüb edəcəksiniz. Здесь случаются настоящие чудеса. Burada baş verir əsl möcüzələr. Наставники тайны прекрасно понимают, каким способом вы осуществляете процесс визуализации. Nastavniki tayны, sirrin öğüt verenleri прекрасно понимают, çox gözəl başa düşürlər, каким способом, hansı yolla вы осуществляете процесс визуализации. Vizualizasiya prosesini, yəni hansı yolla siz həyata keçirirsiniz. Когда вы видите образ в своем сознании и ощущаете его как реальный, вы попадаете в точку веры, что желаемое есть у вас сейчас. Когда вы видите образ в своем сознании, haçan ki siz öz şuurunuzda o образı görürsünüz и ощущаете его как реальный ve onu real olarak hissedirsiniz, вы попадаете в точку веры. Siz inam nöqtəsinə, yəni toxunursunuz, gedib çatırsınız. Попадать düşməkdir əslində, yəni ora düşürsünüz düz. Что желаемое есть у вас сейчас. Yəni arzu olunan artıq sizdə var. Вы также проявляете доверие к Вселенной, потому что сосредотачиваетесь на конечном результате и испытываете ощущение обладания, совершенно не заботясь о том, как желаемое у вас появится. Вы также проявляете доверие к Вселенной. Siz həm də kainata etibarda göstərirsiniz. Потому что, ona görə ki, сосредотачиваетесь на конечном результате. Son nəticədə fokuslanırsınız, fikrinizi cəmləyirsiniz. И испытываете ощущение обладания və sahib olma hissini keçirirsiniz.
soвершенно не заботясь о том, tamamilə o haqda qayğılanmırsınız ki, indi nə haqda bunu deyir, как желаемое у вас появится. Necə sizin arzuladığınız sizdə olacaq. В вашем сознании все уже произошло. Sizin şuurunuzda, dərrakənizdə artıq hər şey baş verdi. Ваши чувства представляют событие как случившееся. Burada hərif səhvidir, служившееся yox, случившееся. Mən bunu saytdan götürürəm deyə düzəliş edə bilmirəm üstündə. Sizin hissləriniz hadisəni olmuş kimi artıq təqdim edir, təsvir edir. Ваш разум и все ваше существо видят это уже осуществленно. Sizin ağlınız və sizin varlığınız bunu artıq həyata keçmiş olaraq görür. Вот в чем состоит искусство визуализации. Budur, yəni nədən ibarətdir vizualizasiya, incəsənəti. Визуализировать нужно каждый день, но это никогда не должно становиться обязанностью или рутиной. Vizualizировать нужно каждый день. Hər gün vizualizasiya etmək lazımdır, yəni təsəvvür etmək lazımdır. Но это никогда не должно остановиться обязанностью или рутиной. Amma bu heç vaxt vacibat və ya rutin olmamalıdır. Самое главное в тайне – позитивный настрой. Sirdə ən vacib olan pozitiv köklənmədir. Вам нужно быть увлеченным, радостным, счастливым, чувствующим себя как можно лучше. Вам нужно быть увлеченным. Sizə lazımdır ki, alüdəkisi olasınız, yəni bunu çox sevəsiniz, maraqlı gəlsin bu sizə. Radosным, yəni xoşbəxt, счастливым, radosным, счастливым eyni çıxır, yəni şən, xoşbəxt, чувствующим себя как можно лучше. Özünü mümkün qədər yaxşı hiss etmək. У каждого есть сила для осуществления визуализации. Hər kəsin vizualizasiyanı həyata keçirməyə gücü var. Позвольте мне доказать это на примере визуального образа кухни. Позвольте мне доказать это, icazə verin mənə bunu sübut edim, на примере, misalla vizuального образа кухни. Mətbəxin vizual obrazıyla. Чтобы все сработало, во-первых, выбросите из головы все мысли о вашей кухне. Чтобы все сработало, hər şey alınsın deyə, во-первых, əvvəlcə, yəni ilk olaraq, выбросите из головы, başınızdan atın, все мысли о вашей кухне. Öz mətbəxiniz haqqında olan bütün düşüncələri. Не думайте о вашей кухне. Mətbəxiniz haqqında düşünməyin. Полностью очистите разум от ее образов. Tamamilə ağlınızı, fikrinizi onun obrazlarından tamamilə yəni təmizləyin. От всех чашек, bütün fincanlardan, stolov, masalardan, холодильника, soyuducudan, плиты, yəni plitədən, kafeldən и общей цветовой гаммы və bütün rəng birləşimlərindən, yəni rənglərdən. Вы увидели образ вашей кухни, не так ли? Siz öz mətbəxinizin obrazını gördünüz, elə deyil? Отлично, вы только что произвели визуализацию. Əla, siz elə bu dəqiqə vizualizasiya elədiniz, yəni təsəvvür etdiniz. Каждый визуализирует, знает он об этом или нет. Hər kəs təsəvvür edir. O bu haqda bilir və yaxud da bilsin bu haqda və yaxud da ki bilməsin. Yəni fərqindədir yoxsa yox. Визуализация – великий секрет успеха. Vizualizasiya uğurun böyük, dahi sirridir. Доктор Джон на своих семинарах по опыту озарения говорит, что если вы создаете статичный образ, его будет трудно удержать.
и рекомендует вносить в картину больше движения. Доктор Джон на своих семинарах, Доктор Джон öz seminarlarında по опыту озарения, aydınlanma təcrübəsi üzrə olan seminarlarında говорит, что, deyir ki, если вы, əgər siz sozдаете статичный образ, əgər siz statik obraz yaradırsanızsa, его будет трудно удержать. Onu tutub, yəni saxlamaq, ümumiyyətlə saxlamaq çətin olacaq. И рекомендует вносить в картину və tövsiyə edir rəsmə əlavə etməyi, больше движения, daha çox hərəkət əlavə etməyi. Проиллюстрируем это. Снова представьте себе свою кухню. Проиллюстрировать, yəni bir şeyin rəsmini etməkdir. Rəsm etmək, bir kitaba misal üçün. Проиллюстрировать, rəsmini etməkdir, şəklini vermək, rəsmini vermək. Снова представьте себе свою кухню. Yenidən özünüzdə mətbəxinizi təsəvvür edin. На этот раз вообразите, как вы входите в нее. Bu dəfə təsəvvür edin, siz necə ora daxil olursunuz. Приближайтесь к холодильнику. Soyuducuya yaxınlaşırsınız. Берете за ручку. Dəstəyindən tutursunuz. Открываете дверцу. Qapısını açırsınız. Заглядываете внутрь. İçəri baxırsınız. И находите холодную бутылку воды. Və tapırsınız soyuq su şüşəsi. Возьмите ее. Götürün onu. Вы можете почувствовать холод в вашей ладони, когда вы достаете бутылку. Вы можете почувствовать холод, siz soyuq hiss edə bilərsiniz в вашей ладони, öz ovcunuzda, когда вы достаете бутылку. Açan ki siz şüşəni götürürsünüz. В одной руке у вас бутылка с водой, bir əlinizdə sizin suyla olan, içində su olan şüşə var, а второй рукой вы закрываете дверцу холодильника. İkinci əlinizlə isə siz soyuducunun qapısını bağlayırsınız. Теперь вы визуализировали свою кухню в деталях и в движении. İndi siz vizuallaşdırdınız öz mətbəxinizi detallarda və hərəkətdə. Не правда ли такую картинку удерживать проще? Düz deyilmi? Bu cür rəsmi saxlamaq daha asandır, sadədir. Saxlamaq burada yəni fikirdə tutub saxlamaqdan söhbət gedir. Мы все обладаем большими силами и возможностями. Biz hamımız böyük gücə və imkanlara malikik. Чем осознаем? Nəinki dərk edirik, fərqindəyik. И визуализация одна из величайших сил. Və vizuallaşdırma böyük güclərdən biridir. Могущественные методы в действии. Hərəkətdə ən güclü metodlar. Единственное различие между людьми, которые действительно так живут в волшебстве среди чудес, и остальными, заключается в том, что первые осознали порядок бытия. Единственное различие между людьми, yegane fərq insanlar arasında, которые действительно так живут в волшебстве среди чудес, hansılar ki bu cür yaşayır sehir içində, möcüzələr içində, и остальными və digərləri ilə заключается в том, что, yəni заключается не различие заключается в том, что, например, различие между этими людьми заключается в том, что, yəni bu insanlar arasında fərq bundan ibarətdir ki, первые осознали порядок бытия. Birincilər, yəni kimlər ki yaxşı yaşayırlar, onlar varlığın nizam intizamını, üsulunu dərk ediblər. Порядок həm də sıra, ardıcıllıq mənasını bildirir. Bu cümlədə isə nizam, intizam, üsul, qayda bu formadadır.
Для них использование закона притяжения стало привычкой, и чудеса случаются с ними повсюду. Для них onlar üçün использование закона притяжения, cazibə qanununun istifadə olunması стало привычкой, vərdişə çevrilib. И чудеса случаются с ними və möcüzələr onlarla baş verir. Повсюду, hər yerdə. Так происходит, потому что они помнят об этом и используют закон постоянно, а не только для одного события. Так происходит, потому что bu cür baş verir ona göre ki, они помнят об этом, onlar bu haqda xatırlayırlar, yəni həmişə xatırlayırlar и используют закон постоянно və həmişə qanunu istifadə edirlər. А не только для одного события. Amma bir hadisə üçün yox. Yəni bunu həmişə edirlər. Вот две правдивые истории, которые ярко иллюстрируют действие закона притяжения и безукоризненную работу Вселенной. Вот две правдивые истории. Budur iki həqiqi olan hadisə, которые ярко иллюстрируют, hansılar ki, çox belə açıq şəkildə, aydın şəkildə onu göstərir. Действие закона притяжения, cazibə qanunun gücünü, hərəkətini, təsirini göstərir. И безукоризненную работу Вселенной və kainatın qərəzsiz işini. Первая история о женщине по имени Джинни. Birinci hekayə Джинни adında qadın haqqındadır. Она купила DVD с тайной и смотрела его как минимум раз в день, чтобы послание проникло в самые клетки ее тела. Она купила DVD с tayной, o sir, yəni filmi olan DVD-ni alıb и смотрела его как минимум раз в день və gün ərzində minimum bir dəfə ona baxırdı. Чтобы послание проникло в самые клетки ее tela. Ondan ötürü ki, bu послание, yəni oradakı məlumat onun bədəninin bütün hüceyrələrinə qədər, yəni yerisin. Особенно сильное впечатление на Джинни произвел Боб Проктор. Xüsusilə güclü təsir Джинniyə təsir etmişdi Bob Proctor. И она подумала, как чудесно было бы встретиться с ним. Və o düşündü ki, necə möhtəşəm olardı ki, onunla görüşmək. Однажды утром Джинни проверяла почту и, к ее полному изумлению, обнаружила, что почтальон по ошибке доставил на ее адрес почту Боба Проктора. Однажды утром Джинни проверяла почту. Bir gün səhər Джинни poçtasını yoxluyurdu. И к ее полному изумлению və onun çox belə təəccüblü şəkildə, yəni belə çox onu təəccübləndirən şəkildə o обнаружила, aşkar elədi ki, что почтальон по ошибке доставил, почтальон səhvən çatdırıb na ее adres, onun ünvanına почту Боба Проктора. Bob Proctor'un почтасını onun ünvanına səhv çatdırıb. Джинни и представить не могла, что Боб Проктор живет всего в 4 кварталах от нее. Джинни и представить не могла. Джинни təsəvvür belə etməzdi ki, Боб Проктор живет всего в 4 кварталах от него. Bob Proctor ondan cəmi 4 kvartal o tərəfdə yaşayırdı. И не только это, və təkcə bu deyil. Номера домов Джинни и Боба совпадали. Джиннinin və Bob'un ev nömrələri üst-üstə düşürdü. Она немедленно взяла почту, чтобы доставить ее по нужному адресу. O dərhal poçtanı götürdü ki, onu lazım olan ünvana aparsın. Вообразите себе ее восторг, когда дверь открылась и на пороге показался сам Боб Проктор.
Вообразите себе ее восторг. Onun heyrətini təsəvvür edin. Когда dверь открылась, haçan ki qapı açıldı və qapının kəndarında Bob Proctor özü oldu. Боб редко бывает дома, поскольку он путешествует с лекциями и семинарами по всему миру, но Вселенная знает нужное время. Bob редко бывает дома. Bob çok nadir hallarda evde olur. Поскольку он putешествует с лекциями и семинарами. Çünkü o seyahat edir mühazirələrlə və seminarlarla bütün dünyada по всему миру. Но Вселенная знает нужное время. Amma kainat lazım olan vaxtı bilir. Из-за мысли Дженны о том, как чудесно было бы встретиться с Бобом Проктором, закон притяжения переместил людей, обстоятельства и события, чтобы это случилось. Из-за мысли Дженни'nin fikirlerinden о том, как чудесно было бы встретиться с Bob'un Proctor'ım, yəni o fikirlərindən ki, hansı ki o düşünürdü, necə möhtəşəm olar Bob Proctor'la görüşmək. Закон притяжения, cazibə qanunu, переместил людей, insanların yerini elə dəyişdi ki, обстоятельства и события, eləcə də yəni hadisələri elə dəyişdi ki, bu baş versin. Вторая история произошла с 10-летним мальчиком по имени Колин, который посмотрел тайну и проникся ее идеями. Вторая история произошла, ikinci hadisə baş verdi с 10-летним мальчиком по имени Колин. Колин adında 10 yaşlı oğlanla, который посмотрел тайну, hansı ki sirrə baxdı и проникся ее идеями və onun sirdəki olan o ideyaları düşündü, yəni artıq ona daldı o ideyalara. Семья Колина поехала на неделю в Дисней. Колин'in ailəsi bir həftəlik Disney'e getdi. В течение первого дня və bir günün ərzində в parkda им пришлось томиться в длинных очередях. Onlar uzun növbələrdə, yəni əldən düşməli oldular. Перед сном Колин подумал. Yatmazdan əvvəl Colin düşündü. Завтра я пойду кататься на больших горках и не буду ждать в очереди. Sabah mən böyük gorka, uşaqların oynadığı, o çıxıb yuxarıdan sürüşdükləri yerə deyirik. Bu böyüklər də həm də olur da atraksiyonlarda. Və mən o gorkalara çıxacağam və oradan sürüşəcəm. Qara özü dağ sözündən götürülmüşdür. Dağ sözünün kiçildilmiş formasında gorka. Və növbədə gözləməyəcəm. На следующее утро Колин и его родители подошли к воротам Эпкот-центра, и когда парк открылся, их встретили работники Дисней Уорлда и предложили стать первой семьей дня. На следующее утро, səhəri gün, Колин и его родители подошли к воротам. Колин və onun valideynləri mərkəzin qapılarına, darvazalarına yaxınlaşdılar. И когда парк открылся, və nə vaxt ki park açıldı, их встретили работники Disney World'da və onları Disney'in işçiləri qarşıladı. И предложили стать первой семьей дня və təklif elədilər günün ilk ailəsi olmağı. Həmin mərkəzin. Как первой семье им полагался статус особо важных гостей. Специальный эскорт в лице сотрудника парка и свободный проход на любые горки в Эпкоте. Как первой семье им полагался статус особо важных gostей. İlk ailə statusu kimi onlara vacib qonaq statusu, yəni verildi artıq. Специальный эскорт в лице сотрудника парка. Xüsusi mühafizə dəstəyi, yəni parkın əməkdaşı simasında. И свободный проход на любые горки в Эпкоте. Və sərbəst keçid istənilən горкaya. Все, чего желал Колин, и даже больше.
Bütün hər şey nəyi ki Колин arzulamışdı, hətta daha çoxunu. Сотни семей ждали открытия парка в то утро. Но Колин ни секунды не сомневался, почему именно его семью выбрали первой семьей дня. Сотни семей ждали открытия парка в то утро. Həmin səhər yüzlərlə ailə parkın açılışını gözləyirdi. Но Колин ни секунды не сомневался. Ama Colin bir saniye bile şüphe etmirdi. Почему именно его семью выбрали? Nəyə görə məhz onun ailəsini günün ilk ailəsi kimi seçdilər? Он знал, это случилось, потому что он использовал тайну. O bilirdi, bu baş verdi, ona göre ki o sirri istifadə etdi. Вообразите, какое открытие узнать в 10 лет. Təsəvvür edin, necə bir открытие, yəni bir aşkar olunmadır, bir şey, kəşfdir. 10 yaşında bilmək, что внутри вас находится сила, способная двигать мирами. Onu bilmək ki, sizin içinizdə güc var. Hansı güc ki, malikdir dünyaları dəyişməyə. Ничто не может помешать вашим образам воплотиться в реальность, кроме той же самой силы, что их породило, вас самих. Nişто не может помешать вашим obrazam. Heç nə sizin obrazlarınıza mane ola bilməz. Воплотиться в реальность. Reallığa çevrilməyinə. Yəni sizin obrazların reallığa çevrilməyinə mane ola bilməz. Кроме той же самой силы, yalnız o gücdən başqa, что их породило, nə onları yarattı, вас самих, yəni siz özünüz, yəni sizin özünüzdən başqa heç nə sizin obrazlarınıza, həyata, reallığa keçməyə mane ola bilməz.